Nyob zoo os. Nyob zoo os. Neb ua dab tsi? Hnub no ces los los snow ces tsis ua dab tsi ces nyob tsev ces qhwv ncuav tso hauv freezer xwb os. Ob, niam rau twb tsis los qhuav qas qhawv no hais dab tsi li ntawd thiab. Es lub caij no twb tsis tau mus ua teb ne, es npaj tso rau hauv freezer thiaj tau noj lub caij mus ua teb xwb os. Ub, qab kawg li cov phooj ywg. Ob tug no mas quaj phov noj phov haus tas tas li ob tug no. Mus dab tsi ces ua no tso hauv freezer lub caij no xwb os. Ces ntev no ces twb yuav mus ua teb os. Ib tais li no lawv hais tias yog 100, tab sis yog kuv no ces kuv yuav 80 xwb na. Yog hais tias leej twg ho xav yuav no los muaj muag tib si na. Ib tais li no 80, lawv yuav 100 ho kuv tus hab ni hais tias nws yuav 80 no na. Ua qab qab tag zog hlev laiv lawm yuav me. Qab tshaj plaws li los, luag tej ua tsis qab tab sis wb ua mas qab tshaj plaws li os. Yog thiab os. Nyias ua txawv lawm nyias, nyias txawj txawv lawm nyias. Muab nyias xim muab na. Tus no, tus no mas qab tas dhau qhov tas li lawm ntag na. Twb tsis yog qab kawg ncauj kawm na, tsam heev tshaj ncauj kawm lawm thiab na. Ib tais ntawd ci no nej yuav li cas? Kuv ua pub dawb xwb. 80 los? Yuav no tuaj ces kuv ua pub dawb xwb os, tsis yuav nyiaj os. Ho yog wb xuas wb nyiaj no ces wb yuav ib tais 50 dua. Ib tais li no 50 dua xwb. Ua pub lawv noj thiab ne. Ua pub lawv noj kom lawv qhuas yus thiab los pob. 50 thiab mas lawv nraws nroo xwb. Yog hais tias 50 xwb na. 50 xwb yog lawv coj mus noj qab lawm yus mam yuav kim zuj zus mas ruam los cas. Muab qhwv tau li no ces tus no yog tus qhwv. Thaum yus nyuam qhuav muag no ces yus pheej yig ho. Txiv hluas, poj niam yog tus qhwv ces niam laus yog tus qhwv ntaub yam. Ua no mas thiaj li os. Ua li no hmo ua mas ub. Nag hmo nco qab ua no ne yom. Kuv hais wb na, ib tug ntim li no ho ib tug ua li ntawd tab sis mas twb yuav so nplooj tsawb yom. Es kuv twb so nplooj tsawb tag kuv mam los kauv ne. Txoj kev ua ncuav no, peb lub neej nyob Meskas ces lub caij no ces cov niam tsev nquag nquag li kuv ob tug no ces ub, tus niam laus los nquag npaum ho tus niam hluas los nquag npaum. Sim me neej no. Nquag tshaj plaws li no peb tej txiv twb tsis yuav peb no mas. Yog los. Tab sis cov niam tsev mus ruam no ces lawv ruam tshaj plaws, lawv xav yuav cov poj niam ua nuj neb nuj neb qhov twg ces txiv kaj. Tej zaum yog thiab. Txiv kaj na. Rau qhov tej no tau pom nws tsis tau sawv yus tuaj tiav tas, nws tsis tau sawv yus tuaj tiav tas, nws tsis yuav yus na. Rau qhov mas qab dua thiab ne. Qab dua thiab ces kawg yuav tau zam txim pub thiab las. Qab, qab mov nplej tshiab, qab tseem qab tshaj mov nplej tshiab thiab. Li peb cov no mas ua qab xwb. Laus li peb cov no ua tsis qab ces thau poj niam li lawm. Nej tsis ntseeg nej tuaj saib na. Nej tias peb lam dag tias qab qab, nej tsis ntseeg tuaj noj kiag nej thiaj paub na, hais tias peb ua qab npaum li cas na. Nyias ua txawv nyias lawm, ib co mas kuj tsis qab kiag los yog, ib co mas cas yeej ua qab tag npaum, wb ob tug no ua mas qab qab xwb os, tsis muaj qhov tias tsis qab kiag lawm. Heev npaum li ntawd yog. Tej no luag kawm ntawv los ho, tsis yog tias lam tau lam ua. Yog thiab os. Peb kawm ntawv los ho, cov lam tau lam ua lam qab na. Ua cov no mas yuav tsum yog khoom khoom li kuv thiab no. Sim me neej no lauj, kuv ntsia nej qhwv li ko xwb kuv sab ceg pheej ncu lawm zuj zus thiab, sab caj npab los zoo li mloog tau o o thiab ntshe zoo li cas li lauj. Ob tug heev tsis heev mas heev tshaj plaws li os. Tu siab qhov hais tias peb nyob rau qhov uas tsis tshua muaj nplooj tsawb ua ib co no ces cov kim tshaj plaws ces yog cov nplooj tsawb thiab cov uas ntaub ya tus niam laus tab tom thau thooj no na, cov no los kim npaum. Kuv yuav mus yuav ib tug txiv hluas hluas tuaj ua qab qab rau noj. Rau qhov tsis muaj neeg noj kuv tej qab qab no ne. Yuav txiv mos ab yog? Yuav txiv mos ab tab tom tseem hub dab ub no. Yuav mus hais dab tsi li ntawd. Thaum nws ua mos os xwb los tseem tias yuav ua rau lawv noj. Es rau qhov hais tias no cov hluas hluas ntawd ces lawv noj ub no thiaj qab ne. Yog koj mus yuav cov laus laus ces tsis muaj puas hnev ces noj tsis tau. Thiab lawv tsis nqhis thiab lawv ib yam yus. Qab qab ces noj tsis tau. Lawv tsis nqhis li kuv na yog. Yuav cov hluas hluas tsis muaj ntshav tsis lawv thiaj noj. Cov no peb cov laus no peb tsis noj na, peb ua rau nej cov hluas noj xwb na, cov no na. Tau mus yuav tus tub hluas tuaj noj. Muab ua cia mas yuav tuaj mas noj yom. Kuv ua mas kuv ua cuag luj na, kuv ua na, kuv ua mas kuv ua sib luag. Me zog tsis yuav lawm, loj zog ces kuv tsis yuav thiab. Ncuav txaus puab los? Tsis paub na, tsis paub xyov ua dab tsi na, ncuav txaus puab qhaub toob mas peb tsis toob lawm na, lawv hu qhaub toob no tab sis cas nim no peb tsis toob lawm na. Tus no yog ncuav dab tsi ne? Qhaub neeb ntawm no. Cov no ncuav dab tsi ne? Leej twg paub no ces qhia paub. Ncuav txaus puab lawm xwb na, peb tuaj puab puab ne. Tej zaum ncuav txaus puab yog. Ncuav txaus puab mas peb muab txhuv nyoos coj los qhwv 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 ces peb cia li muab hau hauv dej xwb os. Qhov nplooj ntse ua na yog. Ho cov no mas tsis yog li ntawd. Zoo nkauj no na, zoo nkauj na. Koj ua tau ces koj muab tso hauv no los? Ua no ces kuv tso no. Ces tus tod mam li coj mus qhwv ntaub yas li ntawd los? Muab tau ib tray tom no rau nws ne. Saib soj. Muab tau ib tray tom no ces nws twb kauv tas. Tau ib tray no ces nws twb muab kauv tas. Tso rau nram no, lub tais nram no ib tray, tau lub niag tais no ib nyuag qho no xwb. No lawm tsheej hli thiab os. Cov no yog nplooj tsawb na. Nyob teb chaws no mas, nyob teb chaws no mas ntshaw nplooj tsawb mas ntshaw npaum nkaus li. Yog. Peb ntsuas nte ib noog ib noog ib noog no xwb na peb thiaj yuav na. Heev tiag li, yuav ua cas qhwv tau. Kuv ntseeg hais tias tej zaum yog 6 moos mas thiaj tas. Ub, mus thaj mus tab laj thiab lauj, tsis nkees kiag li. Sim me neej no ua tau na, yog no na, coj los tus ntxiv rau cov no na. Muab tso ua ke kiag xwb los? Cov no thiab cov no nws ib co xwb. Ua cas noj tag, tab sis lub caij ua teb ces ntim peb lub plaub lub, plaub tsib lub coj mus xawv lwam rau cov tom teb. Koj hais li cas no? Cov no yog ib co a has popular, ib co ncuav popular rau sawv daws noj, leej twg los nyiam noj tag, poj niam txiv neej nyiam noj tag, tsis muaj ib tug tsis nyiam noj ncuav no na. Tab sis ncuav mas zoo rau txiv neej noj thiab sub na, poj niam noj tsis tau na. Poj niam noj qos tab sis twb ua tau ib co ncuav qos thiab ne. Poj niam noj mas yog noj qos ho ncuav. Poj niam noj ncuav, poj niam noj tsis tau ncuav, ncuav txiv neej noj xwb. Txiv neej noj xwb thiaj li qab. Ua tas hnab niag txhuv ib xwb los? Es qhov nag hmo thiab qhov no thiab. Noj tas yom. Ub, ntau heev. Qab tias nyaj tau ua kom tag thiab tau tsawg tray. Twb tau ib tray. Tab tias yog 200 lub lawm. Twb tau ib tray ntau lawm. Ces qhov no thiab ces qab tias nyaj tau seb puas laib rau tray. Ua ncuav no qab tshaj lawm. Noj tej no tsis sawv los ua zaub noj. No ces khaws nkaus ib hnab xwb ces mus lawm ces mus ntuj tso mam los xwb tiag. Mus thaj ntawd thiab. Yog li ko mas, ab, xyov lawv puas nyiam noj lawm a. Los. Noj yuav koob hmoov lawm, pub rau noj yuav koob hmoov ho. Hlub xwb lauj. Hlub tshaj ces nyuj thiab twm, dhau nyuj thiab twm lawm xwb. Lawv tsis noj thiab, tus noj thiaj noj. Noj. Ncuav no mas tsis hais poj niam txiv neej yeej noj tag. Yus niam nkauj xav qaib nrau xav noog mas yus thiaj xav qab qab rau noj lawm. Nej tsis txhob nrauj nej cov txiv thiab nej tsis txhob nrauj nej cov poj niam na. Hais dab tsi li ntawd. Cov niag txiv neej siab phem, lawv thiaj li siab phem phem, lawv thiaj li xav pub rau tej niag nkauj mos ab noj xwb na. Ho peb cov laus no mas peb xav pub rau peb tus niam nkauj xav qaib nrau xav noog es nws txawm tsis hlub yus los yus yeej xav ua qab rau nws noj xwb. Ua qab rau nws noj kom nws thiaj li txog caij rov los lawv yeej yuav rov. Nej tsis txhob muab nrauj na, nej muab nrauj ces nej mus yog tau ib tug niag niam txais tog txiv txais nta los ces lawv tsis xav ua qab qab rau nej noj na. Ces lawv ua tau ib pluag qab los lawv hais tias ua cas kuv ho tsis ua rau kuv tus niam nkauj xav qaib nrau xav noog noj es niag no kuv ho ua thuab dab ua dab tsi. Ces lawv tsis xav ua rau nej noj na, txhob muab nej xav qaib nrauj na. Hlub npaum no los tseem khiav na yom. Tsis Tsis hais tus niam los yog tus txiv, hlub tau npaum no los tseem khiav qees lawm thiab mas. Paub hais li. Lawv twb tias tsis pom dej dag seb tsis nqig no ne. Es koj seb pom dej dag ces seb nqig ces thaum ntawd ces pab tsis tau. Txhua tus, tsis hais, tej laus nyiaj piv txoj lus hais tias tsis hais tus laus los yog tus hluas los yog ceg tawv laj ntseg dig muag tas ka nauv lawm ces txog caij khiav ces ntshe yuav khiav no ces zoo li no yom. Khiav mus noj ib hnub hauv peb diav dej xwb los kav liam. Khiav li lawm. Yog thiab. Ib hnub no peb tug nyuj ci los yeej yuav khiav. Ua li ntawd na, mam coj nej los ntsib li no. Sib ntsib dua na. Tuaj noj na, tuaj nrog kuv noj na.